buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Bâdâ napa enten? Bâdâ sè du'a ca' Madhurâ, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau saya sudah dijodohkan oleh-Mu dengan orang lain, batalkan perjodohan ini, ya Allah. Jodohkan saya dengan dia. Kalau dia yang sudah Engkau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, jodohkan dengan saya." Ca'na malaèkat jhâ' pok-poka colong jhâ' ngara itu. Santri itu yang pertama, "Man ya'tasimu bihablillahil matin," mengacu kepada firman Allah, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah." Orang-orang yang lisannya selalu menyebut Allah, tsumma istaqamu, dan istiqomah, ay ala syariatillah, maka èjhâmin orèng nèka sèdhâna bhâkal ngèbâ Islam bân iman. Siapakah itu? Maka kalau ta'rif dari santri, "Man ya'tasimu bihablillahil matin," jelas santrilah yang akan istiqomah dengan Allah, istiqomah karena Allah, dan istiqomah menyebut asma Allah. Amin, Allahumma. Mangkana kiamat nèka ta' kèra terjadi ghâmpang. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Mungkin ghi' bâdâ'â santrè sè adhâbu Allah, kiamat ta' kèra terjadi. Jhâ' rèngan lambâ' 2012 kiamat marè èkabâlâ burung, bâh, mangkèn kiamat polè. Ta' enga' 2012 sampèyan, ghulâ ghi' bâdâ neng pondhuk dâgâ bâdâ laguna bhâreng. Rammè ro' ta' berita, è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Sanèka lambâ' marè bâdâ laguna ghulâ è pondhuk ghi' kèr-pèkkèran, "Adhu, mon pas lèndhu rèya, mangkana ghi' ta' abinè." 2015 ambu mondhuk langsung abinè. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem, ta'. Ta' adâ' tèdhing lèndhuna kiamat, jâ. Jhâ' ghellâ' ta' tao, kakè. Wah, bâriyâ. Arè pidato untuk wa-towana. Sampèyan tèdung arapa nè'-kènè' jâ? Arè untuk wa-towana tok rèya. Pon, ini yang pertama. "Man ya'tasimu bihablillahil matin." Santri itu yang kedua. "Wa yattabi'ur rasulal amin." Noro' bunte' lalampa-lalampana Ghustè Kanjeng. Carana noro', kodhu kennal, kodhu. Mangkana, è pondhuk bân setiap malem Jum'at dibacakan Maulid Diba, èngghi napa èngghi? "Laisa azka minka asla qattu ya jaddal Husaini, fa alaikallahu shalla daiman tulad duhuri." Kenapa kok dibaca? Ma'lè atè asambhung kennal dâ' Kanjeng Nabi. Kalau kenal, maka akan timbul perasaan cinta. Kalau cinta, kita akan mengikuti orang yang kita cintai. Mangkana èbâca'aghi, "Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini." Mon lambâ', tè, ghulâ ghi' kènè', lagu nèka sè ècarèta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga na'-kana' kènè' makè alagu nèka ta' bahaya. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Bâdâ napa enten? Lagu laènna acarèta akhèrat. Dhâddhi makè lagu ka atèna kalo' makotor. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Jhâ' ghellâ'. Pan berbulu pas ghellâ' dhiyâ. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Na'-kana' kènè' mangkèn laguna ta' rèng bur-lèbur. Jhâ' nè'-kènè' nga' sè kalambhiyân potè rè pas laguna, "Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ." Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè, Opa la towa ta' ghellem matè. Upin bân Ipin film. Ikuti Rasulullah, terutama apa masalah akhlak. Kanjeng Nabi itu, kanan Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Rasulullah nèka orèng sè palèng ghântheng salèrana, bân orèng sè palèng bhâghus akhlakka. Sè palèng ghântheng bânnè Nabi Yusuf. Bhunten, sè palèng ghântheng Ghustè Kanjeng. La cè'pon nèngalè Nabi Yusuf sampè' tanang èsèghi' ta' sadar. Nabi Yusuf ghânthengnga naker jhâdhi, Kanjeng Nabi lo' naker jhâdhi kèng lo' toman kala. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainun." Ca'na na'-kana' maca sholawat. Nabi Muhammad ghântheng kèng ta' naker jhâdhi, mangkana mon ghântheng nèka bhunter ca'na ulama, sèbâ' duwâ', sasèbâ'ân ghânthengnga Kanjeng Nabi, sadhâjâ'ân èsèbâ' satogel aghi'. Satogel saparona dhing Nabi Yusuf, satogel saparona èkambuli'in, tamaso' dhing Kholil Yasin apa rè. Kèng Kanjeng Nabi nèka lo' naker jhâdhi, apolong bân rèng jhubâ' ghânthengngan dhiddhi'. Apolong bi' orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bi' orèng ente' ghâllu. Ta' kadhântèn sakalè, bâri' mik bi' ko'. Apolong bi' orèng ghânthengnga lowar biyasa, ghânthengngan Kanjeng Nabi. Orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi. Persis bân ghulâ nèka lho. Ajiyâ ta' parcajâ kakè. Ghulâ nèka mon apolong bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengngan dhiddhi'. Apolong bân sè jhubâ', terrossaghi, Lè'. Bâdâ tokang pidato ngamok marèna. Sala la dâteng adâ' ongghâ dhi-budhi, rè. Pas sala jâwâbhân marèna berri' bi' ko'. Jadi Nabi Muhammad itu fisiknya luar biasa, dâri bhâdhânna kalowar tèra'. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Kanjeng Nabi bhâdhânna tèra'. Mangkana ca'èpon ulama, mon akhèr zaman bâdâ orèng ngako andi' obu'na Ghustè Kanjeng Nabi, attessa ghâmpang, taradhângaghi ka arè, mon bâdâ jâng-bâjângnga bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji jiyâ. Kanjeng Nabi nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bâ' biyasana manossa. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon bâdâ Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, Kanjeng Nabi amèro'an padâ bi' sè laèn ngèco' jhâmbhu, insyaallah bhunten. Insyaallah Kanjeng Nabi nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bi' biyasana manossa. Ompama manossa nèka bâto, Kanjeng Nabi padâ bâto, kèng laèn bâto. Kanjeng Nabi nèka padâ bi' bâto yakut, nè'-kènè' sanèka nè 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto bilikèr. Mon ta' lèma trèk ta' paju. Lo' paju 5 juta la, ka lèma trèk jâ. Paju 750 karo. Paham? Khalqan wa khuluqa, akhlaknya luar biasa. Makanya kalau santri, jangan mengaku santri kalau akhlaknya tidak mengikuti akhlak Rasulullah. Yang mana ketika Sa'ad bin Ubadah lewat, Rasulullah menyatakan, "Qumu li sayyidikum," berdirilah untuk orang yang dijadikan panutan di antara kalian. Artèna, santrè nèka èkoca' santrè mon ka ustadda ngastètè. Paham? Saya sering nyatakan di mana-mana, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Ini pernyataan Muhammad ibn Idris yang lebih dikenal dengan sebutan Al-Imam Syafi'i. Santrè makè lè ngajhiyâ abit, makè èpondhughâ, ta' toman bu-ambu mokka' kètab, kèng mon ka ghuruna korang ajhâr, èlmona sampèyan ta' kèra manfaat. Ongghuwân, rè. Santrè lambâ' ada Kiai Abbas dari Canga'an. Beliau ke Demangan menuju Syaikhona Kholil, ta' langkong, Kiai. Apa, Bas? Dân ghulâ terro ngajhiyâ. Ka sapa? Dâ' ka ajunan. Ongghuwân? Èngghi. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ engko' ghi' ajhâlâna kalowar ghâllu. Jâgâ'aghi tang roma, tako' bâdâ pa-apa kotor. Siap, Kiai. Syaikhona Kholil mèyos, abiddhâ 3 arè 3 malem. Dâteng rabu dâ' ka dâlem Syaikhona Kholil, Syekh Abbas dari Canga'an nèka pagghun jheng-manjheng è adâ'na dâlem neng-enneng è bâbâna bhungkana pao. Apa kalako, Bas? Ca'èpon ajunan dân ghulâ èpakon asè-bersè, ghulâ ajâgâ tako' bâdâ dâun pao ghâggâr bi' dân ghulâ èpèlè. Nèka ta'dhimma ka ghuru, to'atta ka ghuru luar biasa. Mangkèn, kèyaè andi' pao, abuwâ tello' dâ'-adâ'na. Mon pas bâdâ santrè bâdâ è bâbâna, bitong paona, èlang marèna pao jâ, bi'. Ajâ mon èbâlâi ghi' alabân, jâ. Kana' jhâ' kala' pao jâ kènè' manè paèman bi' kèyaè. Toronna ngala' kètab, arè ca'na kètab, rè. "Wa la ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kèyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Maksodda, mon ding kèyaè jhâ' kala' ghântong sèttong, pas paghemmet sakalè. Kètabbhâ bhendher kèng cèthagghâ jâ nyongsang. Lambâ', kalau ada kiai naik masjid, santrè nèka abu-talabu arebbhu' malè ka sandhâlla kèyaè. Mangkèn kèyaè ajum'at, jhâ' toron dhi-budhi, mon ta' èlang taporop sandhâlla. Sapa sè ngèbâ? Santrèna. Pas ghighiri jâ. Andi' dalil, kakè ngèbâ sandhâlla kèyaè. Arapa dâ' iyâ? Arapa dâ' iyâ, ko'? Kakè jâ korang ajhâr, mè' korang ajhâr jhâ' bi' kèyaè sè èpakon. Bilâ kèyaè makon? Bâ ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Kèyaè kan adhâbu dâ' iyâ, "Bapak-bapak sidang Jum'ah yang dimuliakan Allah, sènga' sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ'-jhubâ'na dhinggâllaghi." Tang sandal bâ'-jhubâ' iyâ torot ngala' ding kèyaè mèdhâ'. Saya kelahiran tahun 89. Tahun 99, ghulâ sudah berada di pondok pesantren di daerah Konang, Bangkalan. Senasen. Tahun 99. Tahun 89 ghulâ lahir. Dhâddhi mangkèn ghulâ omor sekitar 14 tahun lebbi jhâ' konè'. Apakah? Oh, ta' bettah sakalè engko' dhâggi'. Waktu itu, ghulâ bân sakanca'an mon bâdâ kèyaè, ustad maso' kellas, nèka langsung manjheng ta' bângal toju'. Isti'dad qiyaman. Toro'aghi syutingnga, Ka'. Mon dâri toju' ka manjheng syutingan ta' noro', èlang cèthagghâ sè ngoca' dâ. Ghulâ ta' peddheng. Na'-kana' ghu kaadâ', wah, dhâr-nyandhâr. Tat, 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 cèthagghâ ngandheng ka èrèngan, tat. Èttonga nyambit, ta' ustad jâ cèthagghâ cè' rajâna èko. Jhâmpong ka acolo' ngara. Lambâ' dân ghulâ asakola, kèyaè rabu, kèyaè ta' rabu, pagghun maso' kellas. Sareng kèyaè, nadhoman kana', èngghi maso' kellas sèttong. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kellas duwâ'. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kellas tello', fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Kellas empa'. Idzil fata hasba'ti qadi hurufi wa kullu man lam ya'taqid lam yan. Kellas lèma', kellas ennem. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Nèka ta' ambu nadhoman mon ta' dâgâ kèyaè rabu ka dâlem kellas. Kèyaè ta' rabu nadhoman ta' ambu sampè' bâkto molè. Bâkto molè kèyaè ta' rabu, pagghun nadhoman ètotop, kalowar areng-bhâreng. Tako', tako' matersinggung kèyaè, tako' nyakè'è kalowarghâna kèyaè, karna mon santrè kalowar, napa-napa polè èpangghi masyarakat lowar sè jhubâ' kèyaèna, dâ' remma ta' toman èajhâri, sacara ta' langsung santrè majhubâ' kèyaè bân kalowarghâna kèyaè. Èro nadhoman, nadhoman kana', èngghi, Tat, nadhoman ka dâlem, ongghâ ka attas bangku, negghu' ebbak, negghu' cek-kocek, èthor-centor, laguna lagu demo. Nyanggu Ahok bân Jokowi ngara ghuruna. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillah khaira maliki, musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kè Saiful bân Kè Fauzi ta' bettah nyampit dâri dâlemma. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Sapa kotak è budina? Sè nga' kalowar bân lor-tellor, Lè'. Makanya, kalau mengaku santri, harus ittiba li Rasulillah. Bagaimana ibadahnya Rasul? Kanjeng Nabi ta' toman adhingghâl solat tahajjud. Kanjeng Nabi ta' toman adhingghâl solat witir. Rasulullah mulazamah solat duha. Mon na'-kana' mangkèn solat duha, na'-kana' santrè du'ana ghu ta' laèn. Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha. Wa in kanat fil ardi fa akhrijha. Wa in kanat ba'idatan fa qarribha. Wa in kanat wahidatan fa zidha. Nolè ngamallaghi kasokan sè èlao', Ustad, rè. Bâdâ sè du'a ca' Madhurâ, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau saya sudah dijodohkan olehmu dengan orang lain, batalkan perjodohan ini, ya Allah. Jodohkan saya dengan dia. Kalau dia yang sudah Engkau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, jodohkan dengan saya." Ca'na malaèkat jhâ' pok-pokka colong jhâ' ngara èko. Itu santri. Makanya santri harus ittiba li Rasulillah. Sènga'. Sè pertama, santri itu harus ya'tasimu bihablillahil matin, kepada Allah, jangan sampai putus. Nyampè' roma, mon biyasa è pondhuk ngajhi, ngajhi. Jhâ' sampè' santrè nèka molè ka bengkona padâ bi' sè ta' santrè, HP tegghu' ka bârâ' ka tèmor, pulsana tadâ'. Èngghi napa èngghi? Ngajhi, mon sengka sè ngajhi, ya kodhu bhidhâ la bân sè ta' santrè. Masa' sampèyan ajhi kanto bit-tabit TV ta' ollè nèggu? Sampèyan atana'-tana' dhibi', kalambhi ngomba dhibi', tèdung bhânten la èkala' kancana pan ngèddhâ. Karè las-mellas sanèka pan molè, pas padâ bi' na'-kana' sè ta' mondhuk. Usahakan kita harus beda. Kita ini berkualitas. Kita harus bangga. Bilang, "Saya adalah santri. Tidak punya pacar, kami tak sakit hati. Tak punya uang, kami tidak peduli. Gak punya sepeda, kami jalan kaki. Kerja kami ngaji, ngaji, dan ngaji. Habis ngaji, kami tidur lagi." Itu adalah santri. Kalau bilang santri itu kampungan, tidak. Santri itu adalah orang yang dijamin romantis. Betul, romantis. Apa romantis? Rokok makan gratis. Makanya, jangan pernah malu jadi santri. Buktikan, dâpa' ka compo' ngajhi. Sengka sè ngajhi, Tad, ngajhi ghân dhiddhi' pola sengka. Sè pentèng ngajhi, khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Bân marè bhâjâng, Qur'anna sabâ' èdhing pabhâjângan. Mon sampèyan santrè, sabellum jâgâ, bukka' Qur'anna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Sadaqallahul adzim. Ètèmbhâng lo' ngajhi sakalè. Marè dhuhur, marè asar, bukka' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Sadaqallahul adzim. Insyaallah kompoyya bâllu' hatam Tohana jâ. Kèng tèmbhâng sè lo' ngajhi sakalè karo negghu' HP, pas foto, tok. Sènga', yang santri harus berubah, ngghi? Paham? Yang terakhir, hah? Korang-korang cè' padâna bhântang binè kakè, Lè'. Apa neng-enneng, ra? Maksodda ca'na tang binè mon pidato pa abidan ka' dhi' rowa. Nyaman mon sè è bâbâ, sè attas nyaku ta' parlowan bi' sampèyan. Nyaku ta' ghugu, ta' rèng pidato, jhâ' rèng salam malam, jhâ' ajhelling kabbhi. Iyâ, sè è bâbâ nyaman, jhâjhân èpaghemmet. Sè è attas karo bherri' aèng potè tok. Yâ lo' pa-apa, Lè', tèmbhâng bherri' dâng jhâi, ghulâ marè jherrâ bherri' dâng jhâi. Èkokop marè bherri' dâng jhâi ghulâ. Arjhâng, ènom. Alhamdulillah, dâng jhâi asli, adâ' ghulâna sakalè. Kadhung nasib ca'na ghulâ. Aramè ta' la bherri' rimason, dhu mungkin ma' terro. Orèng apidato, Lè', nga' ghulâ nèka energi sè kalowar dâri saraf otak kurang lebbi sekitar 360.000 energi yang keluar. Kalau energi yang keluar sekitar 360.000 energi, pas sè maso' karo aèng potè, tekkor ta' eppo', Lè'. Ca' ghellâ'. Pon, terakhir sè nomer tello'. Pas molèya ghulâ. Sampèyan jhâ' molè la ka'iyâ. Onjhâng polè. ولا يميل يمنة ولا يسرة في كل وقت وحين. Pantas dinyatakan sebagai santri, istiqomah, lurus mengikuti apa yang dinyatakan kiai, ta' alè-tolèyan kacèr, ta' alè-tolèyan kanan. Pala can kiai ka bârâ', ka bârâ', can kiai mangkat, istiqomah. Mangkana rèng lambâ' nèka jhâ' molja, Lè', dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Percis bi' rèng sokobâna dâjâ rè. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Rèng lambâ' jiyâ ta' ma' ènyamaè bhuju' arapa ghi' ta' sobbhu jiyâ la toju'. يا إمام المجاهدين. Dhâggi' nyaku sobbhu bi' sè ta' dâteng rè. Shalatu wassalamu alaihi. يا بشير الهدى، يا رسول الله. Ajâ rèng lambâ' jâ la jâgâ la abhâjâng. Percis bi' rèng binè' sokobâna jâ. Èngghi, èngghi, Bi'. Rèng binè' kanto la kol 3, ghi' lo' atarhèm ghi' ngajhi. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما. Ajâ la jâgâ. Ah, ka dâpor. Ngatana'. Marèna ka jeddhing akemmè bâriyâ kalowar polè. Pas nyarè po-sapo, èpamarè saroma sapowan, kalambhi èpapolong kabbhi. Arè katon satogel pas dhong-tèkèdhong bhâjâng sobbhu. Mon sampèyan ngèdhing, Bi', lakèna sampèyan jâgâi. Nyâgâi rèng lakè' jâ' los-alos ongghu, mè' ta' èjâgâi. Marè èjâgâi ta' ngèdhing. Nyâgâi rèng lakè' jâ' alos, rèng lakè' nèka lesso kan alako rèng lakè'. Paè ghurdhut sarongnga, jâgâ, Ka', jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Apa kakè pampennong bân emmè kèribiko'? Ènè soro tèdung pagella' ta' ngèdhingngaghi. Mangkana rèng lambâ' nèka di-mandi, padahal bâca'anna bânnya' sala rèng lambâ', èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' nè mon dzikkiran, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Mon paseppona, "Astaghfirullah li wa li dayya, astaghfirullah li wa li." Kèng jhâ' co-ngoco rèng towa jâ. Makè la oca'na lopot, atèna loros, èngghi? Mon la omor 70 ka attas jâ angkatan salamet jâ, Facebook ta' andi', WA ta' tao, HP ta' neggu'. Pa' kalèbunna terberes bân pèssèna matos. Ya' bâdhing kakè, dâri dimma rè, Cong? Arè sombhângan, Bah, dâri sapa, na? Sombhângan dâri corona. Alhamdulillah. Du'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona, yâ. Kèng jhâ' co-koco angkatan salamet, angkatan. Kan rèng lambâ' nèka karna istiqomah. Rèng lambâ' nèka ta'dhimma ka ghuru luar biasa, loros, mandi, èbâca sakonè' kèng paraddhu dâ' Allah Subhanahu. Mandhâr kaulâ panjhennengngan saka'dinto jhughân dhâddhi orèng sè bisa neggu' tello' hubungan ka Allah pagghun ngerro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dari segi ibadah, baik dari segi akhlak, baik dari semua tingkah laku. Sè nomer tello' bisa istiqomah, tettep di jalan pondok pesantren, tettep mengikuti dhâbuna ghuru, ca'èpon ghuru ka lao', ka lao', ca'èpon ghuru ka dâjâ, ka dâjâ. Meskipun can kaulâ bân sampèyan ta' patè saè, ghuru sè lebbi onèng dâri dân kaulâ bân sampèyan. Pasra secara totalitas, insyaallah sakonè' èlmo tapè barokah. Insyaallah ta' abit mondhuk èlmona manfaat. Kèng mon sampèyan ka ghuru korang ajhâr, kaulâ sering ngabâlâ è man-ka'emman. Santrè ka ghuru, alumni ka kèyaè, padâ bân todhi' bân salokopenna. Kèyaè salokopen, santrè nèka todhi', patajemmè todhi'na sampèyan, papotè'è todhi'na sampèyan. Kèng mon salokopenna ta' èangghuy, todhi' nèka ta' nèng ghibâ man-ka'emman, palèng eppol karo neng dâpor tho'. Pakaradhi todhi'na, jhâ' tajemmè todhi'na, mon parlo todhi'na bâ'-jhubâ', kèng salokopenna èangghuy. Maka kennèng songkèl, makè la ghibâ ka Mekkasân, dâpa'. Èngghi? Sènga' lambâ' nèka bâdâ orèng nèka loppa ka kèyaè. Terro kadhâng ngallè ka pondhuk sè jhâuwân, kèyaè sè semma' sè ngajhâri dâ'-adâ' pas èkaloppaè. Ajjhâ', karna manossa nèka èlmona sakonè' ghulâ bân sampèyan. Ta' kèra pas tokang kabbhi, ta' kèra pènter kabbhi. Pramèla dâri ka'dinto, al-ahsan lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi. Makè la sampèyan ghu'-lagghu' alèmma bân ghuruna, pagghun kaotama'an èkaandi' ghuruna sampèyan, meskipun bhâghusân sampèyan sè noro' bunte'. Mon sampèyan ka ghuru ajâgâ, maka Allah sè bhâkal ajâgâ èlmo-èlmona sampèyan. Mandhâr sadhâjâ sè hadir sareng Allah èlmona èpasaka'dinto. Amin, Allahumma. Adik-adik dan semua yang hadir, nyo'on sapora, dân ghulâ ta' bisa terlalu malem. Karna dân ghulâ 3 jam. Èngghi. Nèka dâpa' ka compo' dhâggi' kol 3.30 ghulâ. Mangkana ghulâ nèka andi' ana' abit sè andi' alè'. Jhâ' ghellâ'. Terros. Sampèyan lo' lesso. Cèpon malemma kol 1. Sampè' dhâggi' kol 2 siap sampèyan? Toju' sampè' kol 2 siap? Jhâ' ghulâ la ju'-toju' ghulâ molèya. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, bâdâ lopot dâri sè èpadâpa' asli karna dân ghulâ budhu, dân ghulâ ènthèng, nyo'ona sapora'aghi, nyo'on palerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ah, tutup. Otorè, pas tutup, ngghi, lè barokah. Tutup. Aslina ghulâ compo' lo' toman notobhân, tokang bukka' ngetthok biyasa. Apa rèng soko bhender, kah? Mon pangajiân, rè bungko tokang bukka' Fatihah ngetthok engko', Lè'. Ma' ta' bettah sakalè engko' dhâggi'. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ santrè, sadhâjâ sè ajhâr èlmo, sareng Allah èpadhâddhiyâ èlmo sè èkollè, abukka' atèna ghâmpang maso'ong èlmo. Amin. Bân èlmona mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin. Bân samoghâ'â kèyaè, ghuru-ghuru kaulâ panjhennengngan sè adidik sareng Allah èparèngana sehat lanjhâng omor. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè ètoro'a bân bâdâ sè abimbing kaulâ panjhennengngan. Bân mandhârâ kaulâ bân panjhennengngan èakowa sareng kèyaè bân ghuru-ghuru kaulâ panjhennengngan santrè bânnè karo è dhunnya, tapè mandhâr pagghun èangghep santrè sampè' ka ajunan Allah. Amin. Sehingga ketika malaikat menyatakan kepada kèyaè, "Mon bâdâ santrè sè èghibâ, hatta walau kanu adadatan nujum, makè la padâ bân pètongan bintang ghibâ santrèna," kaulâ bân panjhennengngan termasuk orèng sè èghibâ sareng kèyaè sareng ghuru, èghibâ dâ' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، وادفعنا بكم السوء بألف ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين وجميع طلاب Pondok Pesantren Al-Azhari. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله ربنا على النور أحمد المصطفى سيد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا ببركة أسرار الفاتحة. Nyo'on sapora, Ustad, ta' langkong para kèyaè, tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ kasar, otabâ ta' sengaja masakè' panjhennengngan. Lè'-alè' saporana, Lè', ghi. Saporana, mandhâr sadhâjâ sampèyan andi' èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Akhiran, buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.